Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus hnub no. Kuv tus tij laug na, tus tij laug ua cawv rau tus ntxhais os. Hnub no peb tuaj koom nws, kuv tus ntxhais, tus tij laug tus ntxhais rooj tshoob na. Nej saib seb ob tug kwv tij puas zoo ib yam mas. Tus no kuv tus tij laug ib lub plab yug kiag los na. Yuav xav zoo ib yam thiab. Es coj nej nrog peb saib peb hnub no peb ua ib rooj tshoob rau tus ntxhais ces kwv tij neej tsa sawv daws tuaj na, peb nyob no tos. Coj nej ib tsoom saib sawv daws nrog peb mus saib os. Ntawm no, tus no tus txiv hlob, tus hlob kiag, tus hlob kuv tus tij laug hlob no thiab na. Ob tug no seb ob kwv tij zoo ib yam nyob. Tus no ces yog tus niam hlob, tus no tus niam hlob, tus niam hlob nrog tus txiv hlob no na. Kuv tus niam tsev ces tus no. Cov no ces, tus no ces tus ntxhais ntag na. Ntxhais yog tus no, tus no yog nyab, cov no ib puas cov nyab tej ntxhais tej lawm xwb. Tus vauv ua twg lawm ne, coj nej saib tus vauv seb na. Tus vauv mus ua twg lawm? Peb tab tom rau rooj tej zom zaws lauj. Zaum no ces tab tom rau rooj ntau tswv yim rau hmo tej lauj. Pab no ib puas yog peb cov kwv tij ntawm zej zos no xwb. Tsis fab lug xwb, yog kas ntxhi xwb. Txog tus vauv lawm na. Tus no ces yog peb tus vauv os. Hnub no puas zoo siab thiab os vauv? Zoo siab thiab las. Nkawd twb muaj ib tug me ab tub loj loj lawm na. Tus tub tus no, ab tub tus no loj loj lawm os. Es coj nej saib li no, saib vauv li no tej xwb na. Coj nej ib tsoom saib sawv daws nrog peb mus saib seb lawv ua nqaij li cas, seb ua tau li cas rau li cas na. Pab ua nqaij ces yuav pab haib haib kiag xwb na. Nyob tab tom ua kua txiv lws suav, cov no ua txiv lws suav no xyov xyov dab tsi os. Ua taum paj no na, cov no. Cov no ib puas cov das las ua nqaij kiag xwb na. Txog lub qhov chaw twg lawv ib puas yaum lawv, thov lawv tuaj pab ua xwb na. Cov nqaij tej no tsis tau kib thiab. Nqaij qaib lauj, tshuav qaib tej. Nqaij qaib ntau tsis ntau li na. Ua nqaij qaib lauj, nqaij npua kib lauj. Ua txhua tsav txhua yam ntau ntau tsis paub li lawm. Tib pab me das las ua nqaij haib haib xwb. Pab no ib puas pab thaum twg lawv twb yoom ua hauj lwm xwb na. Txog leej twg los thov lawv tuaj ua tag nrho li. Thaij li no xwb os, me ntsis lawv tib tau tom rooj saib muaj pes tsawg yam mam li thaij nej sawv daws saib na. Ces txhais tau hais tias lawv muaj niam dab laug txoj sia zais tub, yawm yij mus hu los niam dab laug muab tsis teb lawm, yawm yij thiaj li sau kiag kuv mus tu siab nrho thiab mus zaum rau tim txaj kua, tsis quaj tsis nyiav ntxwv. Tsis coob li. Tam sim no ces phooj ywg tej tsis tau tuaj kiag na. Cov no yog peb cov kwv tij zej zos xwb. Kwv tij neej tsa tej los tsis tau tuaj li na. Kuv thaij li no xwb, peb yuav mus nyob tom lub qhov rooj tom no tos tej kwv tij neej tsa lauj, tej phooj ywg lauj, lawv sawv daws tuaj lawm. Lawv sawv daws tuaj zom zaws txog tej no lawm os. Cov nej ces cov kwv tij no zom tej xwb, tej neej tsa tej tsis tau tuaj kiag na. Peb Hmoob ces yeej yog hnav Hmoob tas li xwb. Thaij li no tso ib ntsis ho thaij dua. Zoo siab tuaj, mus tom no haus dej os, sawv daws tuaj. Tam no ces tuaj zom zaws li, tuaj zom zaws li lauj. Thawj niam tais Vaj. Ua cas yus lub pliaj Tam no haus dej os. Tuaj zom pes zaws li lauj. Tab tom pib rau mov lauj. Nqaij tej nqa zom zaws los tso lawm, tej tsis tau tiav na, tshuav nqaij nyuj los tej, tab tom yuav toom pib xwb. Hmoob tseem tuaj tau tsawg na, tsis tau coob pes tsawg. Xij tuaj qees li thiab na. Zoo siab os, nej sawv daws tuaj los tom no haus dej os. Tom no haus dej os nej sawv daws. Tsam no ces txog sib ceeb noj mov lawm lauj. Kwv tij phooj ywg tuaj coob tsis coob li. Txog sib ceeb noj mov lawm ces lawv tab tom coob li coob noj mov thiab lauj. Sawv daws nyias noj nyias zom zaws li, coob tsis coob li. Haus zaum tag lawm vas? Tsis tau hu mus mas muab ib co nyob rau tej no los. Saum no zaum tag kiag lawm lauj, saum no zaum puv kiag lauj. Cia cov no xwb na, tshuav ib co nyob hauv thiab. Saum no twb noj li no ces coj nej ib tsoom sawv daws txhua leej txhua tus mus xauj hauv seb noj lawm tau. Qhov no ces tseem tab tom los sib rau. Saud ces twb zaum puv tag thiab noj yuav tsaus lawm, qhov no tsis tau muaj leej twg noj li. Lawv tseem tsis tau daus zaub, daus nqaij tej txhua na, daus txhua thiaj noj. Tshuav nqaij nyuj nqaij dab tsi? Tshuav nqaij nyuj, tshuav pob txha cub tej no na. Tau tau. Tsis pom muaj Hmoob kiag li lauj. Cov ua zaub ces tseem tab tom daus zaub na. Cov hauv no ces cov tsev no ces cov laus na, lawv hu cov laus sawv daws noj no. Cov laus noj no ces tsham no. Cov laus ces tsis muaj tsawg rooj na, ob nyuag rooj xwb. Tshuav ib txhia tseem yuav tuaj ces zaum zom zaws tej no xwb na, tsis tau noj li. Cov no ces twb noj zom zaws lawm. Cov no ces twb noj zom zaws lawm. Cov no ces muaj ib txhia twb noj yuav tsaus, muaj ib txhia ces tsis tau noj li na, tseem ntes zom zaws. Tib pab me hluas nkauj 18 xyoo xwb. Zoo nkauj tsis zoo li. Pab no lawv tsis nyob ntawm zos no na, lawv nyob tom peb lub zos Khuab Khuab lawm. Hnub no lawv kuj tuaj koom peb rooj tshoob thiab na, haib tsis haib li. Tib pab mis hnav khaub ncaws haib haib xwb zoo tsis zoo li. Hauv no zaum no twb tab tom zaum lawm thiab ntag lauj. Npaj lawm las. Saud tshuav ntau os. Muaj tshuav niam yij Xaiv thiab lawv muaj ib co poj niam thiab nyob tuaj zom zaws ne. Tus no lawm, hauv no twb zaum puv tag thiab lauj. Tsis ceeb. No zaum pes zaws. Ha? Lawv noj lawm mas, lawv muaj lawv Hmoob mas. Nkawd noj nkawd mas, lawv muaj lawv Hmoob zaum thiab mas. Tshuav ob peb rooj thiab. Tsis coob li. Nyob li no lawm xwb ces qhov no noj tag ces vij yog tag Hmoob lawm. Em có người khác đại diện mà em là ở trong nhà thôi. Muaj cov kwv tij sawv daws tuaj nrog peb tsham thiab na. Coob tsis coob li, zaum no twb noj puv no ces thaij li no lawm xwb os. Ua ntej tsis thaij ces yog peb ntxhais tog no peb ua peb xwb na, vauv lawv tog lawv tsis ua peb tsis muaj pe pog yawg lub li cas tej tsis thaij qhov ko na. Tsam nej muaj tej cov xauj yog nej tsis paub yog nej hais tias ua cas ho tsis pom ntxhais vauv tog lauj. Tej no mas ntxhais vauv tuaj xwb na. Lawv tsis muaj tuam meej koob lwm meej koob tej tuaj na. Yog peb ua peb, peb ua tau ces peb rau noj xwb. Kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj txhij tuaj txhua ces peb rau noj xwb os. Thaij li no xwb os, ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws nawb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os. Ua tsaug ntau nawb.